Consternation après la mort tragique de Kavisha Ramdewar à Poste Lafayette hier, emportée par une houle, alors que la jeune femme de 24 ans prenait des photos sous le regard impuissant de sa meilleure amie et de ses collègues. À Phoenix, cinq arrestations après une agression au poste de police de la ville. D'autres suspects activement recherchés. Réplique d'Anil Gayan aux détracteurs du gouvernement : nous n'avons nullement honte du taux de croissance. Et des milliers de monuments dans le monde ont été plongés dans le noir hier pour l'environnement. Triste fin pour une habitante de Morcellement Saint-André, âgée de 24 ans. Kavisha Ramdewar a été emportée par une vague à Poste Lafayette alors qu'elle était en train de photographier le paysage marin du littoral. Le drame s'est produit hier après-midi. Surprise par la houle, elle est tombée à l'eau et s'est noyée. Des collègues de travail qui ont assisté à la scène n'ont rien pu faire pour la secourir. Une amie de la victime est également tombée à l'eau. Anou Ramchandar a pu être sauvée par ses collègues. Elle est toujours admise à l'hôpital. Mo madam linn gagn sa nouvel la, savedir, li dir mwa, be to tifi linn malad, mo pe al get li lopital. Apre enn ti moman, mo garson linn telefonn mwa, li dir, pa, be Didi linn fini ale. Nek kan mo tande, mo koumans plore. Parski ler gramatin, kan li ti dormi, mo'nn lev li. Lerla mo'nn dir li, parski de zour li ti gagn lafiev. Lerla mo dir li, mo tifi, be lev twa, be to fini lav to labous. To fini manze, mo amenn roti, tousala to manze. Li dir mwa, non papa, mo pa pou manze. Me kom mo'nn fini al kot enn kamarad, apre enn ti moman, kan mo'nn retourne, lerla mo'nn ouver so lasam, lerla mo garson pe dir, Didi linn ale, mo, be mo'nn panse, linn pran so sak, linn al travay, parski so mama pa ti la. Depi lopital Flacq, bann la inn telefone, savedir mo madam linn fini kone premie kout. Me li pa'nn kone ki linn fini desede. Linn dir mwa nek li malad, mo'nn fini ale. Lerla bann la kan linn ale, lerla bann apre ti moman mo pe gagn nouvel ki mo tifi linn fini desede. Kouma mo pou viv, parski san li, mo pa pou kapav reste, parski toulezour gramatin, mo ti pe get so figir, mo ti pe lev li. La disparition tragique de Kavisha Ramdewar est un traumatisme pour sa famille, mais aussi pour sa meilleure amie. Kouma mo'nn gagn sa news la, koumadir, mwa, mo pa kone, koumadir, pou mwa ti blank. Mwa ti blank. Kan mo'nn vini, mo'nn trouv mo tifi, koumadir, dan enn sitiasion ek sa. Lerla mo'nn demann lapolis. Lapolis inn rakont mwa ki'nn arive. Parski mo tifi inn pas dan enn sok, parski linn perdi enn bon kamarad. Linn trouv so kamarad, koumadir, akote, koumadir, kouma inn desede. Sa, li pa'nn kapav, li pa'nn kapav dizere sa. Sa pe fatige. Li finn explik mwa ki vag la koumsa, li ti pe deboute pre, lerla enn kout vag la inn vini. Li koumadir finn ale. Lerla enn dan zot group mem, kamarad inn pran, inn tir zot. Parski sa ti enn aktivite Orange Business Service. Zot ti enn, toultan zot abitie fer aktivite, be sann fwa la, zot inn al laba. Me li pa fasil pou enn paran. Bon, mo pe feel kouma sa mama la, kouma li pe santi. Perdi enn tifi, li pa fasil. Mwa, mo'nn pas dan enn troma. Mo pa'nn dormi, mo pa'nn manze, mo pe panse kouma sa mama la pe santi, parski mo tifi osi, koumadir, mo tifi pe pans so kamarad. La présence de méduses a été rapportée du côté de la plage du Morne et de Mont Choisy. Plusieurs baigneurs ont aussi été piqués au Morne. Les piqûres de méduses peuvent provoquer une sensation de brûlure et réaction allergique. Cinq arrestations cet après-midi après une agression qui s'est produite aux petites heures ce matin au poste de police de Phoenix. Deux groupes de personnes en sont venus aux mains. Une agression qui aurait pour toile de fond une histoire de cœur. Une dizaine de personnes sont activement recherchées. Un terrible accident s'est produit à Ville Bague ce matin. Un 4x4 a violemment percuté un arbre après une sortie de route. Parmi les occupants du véhicule, on dénombre un mort ainsi que trois blessés. Et les circonstances de l'accident restent à être déterminées. Une enquête a été ouverte. On fait tout ce qui est en notre pouvoir pour développer l'économie et nous, au gouvernement, on n'a pas honte du taux de croissance réalisé jusqu'ici. Ce sont les propos du ministre du Tourisme, Anil Gayan. Ce dernier prenait la parole à Mont Roches dans le cadre de l'inauguration d'un parc de loisirs. Ena dimoun dir ki zot onte avek le taux de croissance de 3 %. Nou, nou pa onte. Parski nou pe fer tou seki nou kapav pou devlop nou lekonomi devlop lanplwa, kre lanplwa, kre larises, parski se koumsa ki enn pei vinn enn pei modern, enn pei performan. Ena, kan nou, nou pe fer preske 4 poursan. Dan Lerop, bann pei kouma Lafrans pe fer mwins 1 poursan. Alor, nou pa bizin gagn onte. Me nou bizin ena ladeterminasion pou kontign travay. Quatrième jour de grève pour Clancy Harmon et deux autres personnes sur le parvis de l'église Immaculée Conception à Port-Louis. Ces grévistes réclament la mise en œuvre des recommandations du rapport de la commission Justice et Vérité, document rendu public en 2011 et qui recommande entre autres la création d'une Land Court. Neuf sites identifiés à Maurice sont affectés par la chenille légionnaire d'automne depuis quelques jours. Des plantations de maïs et petites superficies sont ainsi touchées. Des mesures ont été prises pour éviter la propagation de ces insectes ravageurs dans les champs concernés et en prévention dans d'autres plantations de l'île. Les membres d'Aret Kokin nou Laplaz organisent une journée de sensibilisation sur la plage de Bel Ombre. Le collectif AKNL, des citoyens engagés, refuse que l'emplacement soit cédé à des promoteurs hôteliers. Selon Yann Okounsim, l'endroit comporte plusieurs zones écologiques sensibles situées en bord de mer. La, nou bouze azordi pou montre bann Morisien ki bote landrwa nou ena, ki vedir enn sistem coastal, ki so bann ekosistem ankor pe fonksione. Gete ki sa laplaz la mari zoli. Sa ti bizin proklame piblik. Proklam sa piblik, fer nou bann zanfan kan dan lekol pe etidie EVS, be vini vinn gete ki sa vedir enn coastal ecosystem an aksion, montre nou bann zanfan ki vedir enn sand dune, ki vedir enn wetland, ki manier koray la ankor prop, fer bann ti tes, tousa, pou edikasion extra sa. Suite à un problème technique, un avion d'Air Mauritius a dû être contraint de rebrousser chemin en plein vol après son décollage du tarmac de l'aéroport Sir Seewoosagur Ramgoolam de Plaisance hier soir. L'appareil avait décollé pour Londres. De l'Opéra de Sydney au siège des Nations Unies en passant par la Tour Eiffel, de nombreux monuments ont été plongés dans l'obscurité sur l'ensemble de la planète pendant une heure hier pour l'Earth Hour, une opération d'extinction des lumières destinée à mobiliser contre le changement climatique et pour la sauvegarde de la nature. Shanghai Tower, Victoria Harbour à Hong Kong, Tour Burj Khalifa de Dubaï, Place Rouge, Pyramide égyptien, Basilique Saint-Pierre, Porte de Brandebourg, Arc de Triomphe, Big Ben, Acropole, d'innombrables sites, monuments et bâtiments dans 180 pays ont éteint les uns après les autres les feux entre 20h30 et 21h30, heure locale, au fil des fuseaux horaires. Nous sommes arrivés à la fin de ce journal. Merci de l'avoir suivi. Et comme vous le savez, l'info continue sur le www.defimedia.info.